36. Ezekiel 36, Versets 16 à 38. 16 to 38. Nous allons aller rapidement parce que je n'ai que 30 minutes. We're going to go quickly because I only have 30 minutes. Amen. Du verset 22 du verset 16, du verset 22, pardon, Verse 22 au verset 38. to 38. Amen. Ezekiel 36, 22. Therefore say to the Israelites, this is what the sovereign Lord says. It is not for your sake, people of Israel, that I'm going to do these things, but for the sake of my holy name, which you have profaned among the nations where you have gone. I will show the holiness of my great name, which has been profaned among the nations, the name you have profaned among them. Then the nations will know that I am the Lord, declares the sovereign God, when I am proved holy before your eyes. For I will take out of the nations, I will gather you from all the countries and bring you back to your own land. I will sprinkle clean water on you, and you will be clean. I will cleanse you of all your impurities from all your idols, and will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. And I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. Then you will live in the land I will give your ancestors, and you will be my people, and I will be your God. I will save you from all your uncleanliness, and will call for all the grain and make it plentiful, and will not bring famine upon you. I will increase the fruit of the trees and the crops of the field, so that you will no longer suffer disgrace among the nations because of famine. Then you will remember your evil ways and wicked deeds, and you will loathe yourselves for your sin and detestable practices. I want you to know that I am not doing this for your sake, declares the sovereign God. Be ashamed and disgraced for your conduct, people of Israel. Amen. Amen. La Bible dit dans le livre de Joël, chapitre 2, verset 25, The Bible says in Joel 2:25, je vous remplacerai les années qu'ont dévoré I will restore unto you the years la sauterelle, that the cankerworms, le djellec, the lotus, le asile, the le caterpillars, gazan. the caterpillars, the Amen. locusts. Je remplacerai toutes les années I will repay you for the que les years sauterelles that the locusts ont détruit. have eaten. Amen. Le titre de mon message ce matin, The title of my message today c'est le Dieu qui restaure. is The God Who Restores. Le Dieu qui restaure. The God Who Restores. Amen. Amen. Ici, c'est l'histoire des enfants d'Israël. Here is the story of the children of Ils étaient Israel. à Jérusalem. They were in Jerusalem. Le Seigneur envoyait plusieurs prophètes leur parler. The Lord brought many prophets Le to Seigneur speak, envoyait plusieurs prophètes leur donner des avertissements. give many prophets a Leur word dire que leur pays allait être to détruit. tell them that their Leur country vie would allait be être destroyed, détruite. their lives would be destroyed, Amen. Leur vie spirituelle allait être détruite their spiritual lives would be destroyed à cause de leur péché, because of their à sin, cause de leur idolâtrie. because of their idolatry. Mais ils n'écoutaient pas. But they weren't listening. Ils n'ont pas pris la parole des prophètes au They sérieux. did not take the prophet's word Et seriously, la parole s'est accomplie. and the word was Parce que accomplished la parole de Dieu s'accomplit toujours. because the word of God always comes to pass. Amen. Et nous souffrons parfois parce que nous vivons dans la désobéissance. And we suffer sometimes because we live in disobedience. Parce que quand tu es un enfant de Dieu, Because when you're a child of rien God, ne peut t'arriver sans que le Seigneur ne te montre. nothing can happen to you without the Lord showing you. Amen. Ou alors le Seigneur envoie quelqu'un de t'en parler. Or the Lord will send someone to speak to you. Lorsque le Seigneur a un message pour toi, When the Lord has a il envoie message, un prophète te parler. He will send a Et il prophet, peut utiliser aussi n'importe qui. and He can use Ça peut être anyone. un membre de ta It famille. can be a member Ça of peut your être ton family. collègue. It can be Ça your peut être colleague. n'importe qui. It can be Il peut te anyone. montrer dans des visions. He can show Il you peut in te montrer visions. dans tes rêves. He can show Mais you in rien ne dreams. t'arrive sans que le Seigneur ne te le montre. But nothing will happen to you without the Mais Lord à showing cause de you. notre négligence, But because of our à negligence, cause de notre because of our désobéissance, disobedience, nous n'écoutons pas. we don't listen. Amen. Parce que nous ne prenons pas souvent la parole du Seigneur au sérieux. Because we sometimes don't take a word of Et God nous seriously, subissons les conséquences. and we suffer the La Bible dit consequences. que le prix du péché, c'est la mort. The Bible says that the wages of sin is death. Amen. La mort peut se manifester de plusieurs façons. Death can manifest in many ways. La mort spirituelle, Spiritual death. la mort de ton mariage. Ton mariage peut être détruit. The death Ça, of c'est your une mort. marriage. That's a death. Dans ta carrière
career can be destroyed. That's a death. Amen. Ta vie peut être détruite, ça c'est une mort. Your life can be destroyed. That's a death. Pourquoi? Why? À cause du péché. Because of sin. Le prix du péché, The wages of c'est sin la mort. is death. Nous vivons dans une société où, We live in a society where lorsque nous commettons des erreurs, when we make mistakes, lorsque nous prenons certaines décisions, when we make certain decisions, Amen, la société nous condamne. society will condemn us. Nous sommes directement condamnés et jugés. We're automatically condemned and judged. Amen. La femme adultérée dans la Bible, la femme qui avait commis l'adultère, The woman who was caught in adultery in the Bible, tout le monde était prêt à lui jeter la pierre. everyone was ready to cast a Elle stone était at déjà her. jugée et condamnée à mort. She was already judged and condemned to death. Amen. Rahab était appelée la prostituée dans la Bible. was called a prostitute. Tout le monde appelait la prostituée Everyone la called her a prostituée prostitute. Look at the à cause de prostitute. la vie qu'elle vivait. Because of the life that she lived. Amen. Lorsque Moïse est sorti d'Égypte, When Moses left il a Egypt, tué un homme he killed a de man ses propres mains. with his own Nous hands. pouvons l'appeler You meurtrier. can call him a murderer. Amen. Lorsque David a commis l'adultère avec Bathsheba, When David committed nous adultery pouvons with l'appeler, nous Bathsheba, pouvons le traiter de tous les noms. we can treat him at all kinds Je of me names. souviens lorsque I remember when quelqu'un appelait ma mère somebody called my pour mother lui dire to tell her que prophétesse devait marcher nu aux États-Unis, that prophetess used to walk naked in the United States, qu'elle devenait folle. that she became crazy. On l'appelait folle. They called her crazy Amen. À cause de ce qu'elle faisait. because of what she À cause de ce qui se passait dans la vie. because dans that's sa what's vie. happening in her Et c'est life. ce qui se passe tous les jours. And that's what happens Lorsque every tu commets day. un acte. When you commit an act, Amen. Lorsque tu prends une when you décision, make a decision, la société tout de suite te condamne. society will On condemn te you. juge, on te They condamne. will judge you and On te condemn traite you. de tous les noms. They'll treat you Mais ce n'est pas anyhow. le cas pour notre Seigneur But that's not the Jésus-Christ. case for our Lord Jesus C'est pas le Christ. cas pour notre Seigneur That's not the case Jésus-Christ. for our Lord Jesus Christ of Il est le Nazareth. seul He's the only qui est one capable that's de able prendre un rejeté de la to société. take a rejected Et person faire in de lui society spécial. and make him somebody special. Amen. Amen. Les gens t'ont traité de tous les noms. People will treat you À cause anyhow de la vie que tu vivais. because of the À life cause that des you lived, décisions que tu because of the prenais. decisions À that cause you des made, erreurs que tu because of the commets. mistakes that you made. Mais le Seigneur, But the Lord, lui, regarde. He looks. La personne qui l'a créé, la personne initiale qui l'a créé. He looks at the initial person Il that est He capable created. de prendre He's able to take un condamné à mort, someone who's condemned to un death, outcast, an outcast, et faire de lui and make him quelqu'un de spécial, a special person, quelqu'un de a respectable, respectable quelqu'un person, de respecté dans la someone société. respected in Il society. est capable de te He's purifier. able to Il est purify. capable de te He's sanctifier. able to Il est sanctify. capable de transformer ta He's vie. able to transform your life. Amen. Parce qu'il voit en toi Because He sees le in you potentiel potential que personne d'autre ne that voit. no one else can Parce see. qu'il sait qu'il t'a créé pour un but. Because He knows that He created you for a Mais les purpose. hommes ne savent pas. But men don't Ils know te that. jugent à cause de tes They actes. judge you Ils because of your te acts. jugent en fonction de tes They décisions. judge you according to your actions. Amen. Amen. J'ai envie que quelqu'un prenne 2 secondes I want someone to take 2 seconds to think à une partie de ta vie on a part of où your tu life penses qui est détruite. that you think is destroyed. Peut-être tu penses que ta vie est détruite. Maybe you feel like your entire life is destroyed. Peut-être tu penses qu'il y a une partie de ta vie qui est détruite. There's a part of your life Ça that's peut être ton destroyed. mariage. It could be your Ça marriage. peut être ta It could carrière. be your career. Ça peut être tes It enfants. could be your children. Amen. Ça peut être n'importe quel aspect de ta vie. Ça peut Any être aspect ta of your life. It could vie be your Ça spiritual peut être life. ta relation avec le Or your Seigneur. relationship with the Et tu Lord. penses qu'elle est détruite. And you think that it's destroyed. J'ai une bonne nouvelle pour toi ce I matin. have a good news for you Nous today. servons le Dieu qui restaure. We serve a God who restores. Amen. Nous servons le Dieu qui We restaure. serve the God who Quel que restores. soit le péché que tu as commis, No matter what sin you've quelles que soient committed, les erreurs que tu as no matter what commises, mistakes quelles you que soient made, les difficultés que tu no matter traverses, what difficulties you're tu as facing, Dieu à tes côtés. you have a God by your Qui side restaure, who restores, qui est capable de prendre who's able to take cette personne, this person, cette partie de ta vie que tu penses qui est this détruite, part of your life that you think is et destroyed, transformer. and Et transform it, faire de toi quelqu'un de and make you spécial. something special. Amen. Amen. C'est le message qu'il a apporté ici aux enfants d'Israël. That's the message that he brought. Lorsque les enfants d'Israël pensaient que tout était détruit pour The eux, children of Israel que thought tout everything était was fini destroyed for pour them. eux, Everything was over. leur cité était détruite, Their city was leur famille destroyed. était Their détruite, families were leur vie destroyed. était détruite. Their lives were Ils pensaient destroyed. que tout était They fini. thought that Le everything was Seigneur est over. venu avec un message The d'espoir. Lord came with a message of hope. Il a dit, je restaurerai, He said, I will restore. je purifierai, I will je purify. sanctifierai, I will je vous sanctify. donnerai un cœur nouveau. I will give you
I will put my spirit in you. Rien n'est perdu dans ta vie. Nothing is lost in Rien your n'est life. détruit dans ta vie. Nothing is La destroyed in your situation life. que tu The traverses, situation that you're elle te facing, stresse peut-être en ce moment. it may be stressing you Elle now, est temporaire. but it's Parce que temporary. tu connais le Dieu que tu But if sers. you know the God that Tu you n'as pas serve, besoin de stresser. you don't have to Parce qu'il a stress, dit, because He said, je restaurerai I will restore tous les années, all the years, tout le temps all the time que l'ennemi that the enemy t'a volé, stole que from les you, sauterelles. that the Parce qu'il y a une locusts, partie de ta vie que les sauterelles ont détruit. because there's a part of your life that the locusts have Le destroyed. reste, le délai est venu détruire. La sauterelle a détruit une partie. The locust destroyed one part. Le délai est venu détruire une autre The partie. caterpillar came to destroy Et le another part. passeur a détruit une autre partie. And the cankerworm came to destroy another Amen. part. Amen. Tu vas de difficulté en difficulté. You're going from difficulty to Tu difficulty, vas d'attaque en from attaque. attack to attack. Amen. Amen. Ce sont les attaques de l'ennemi. These are the attacks of the Et le enemy. Seigneur vient avec un message d'espoir. But the Lord is coming with a message of hope. Ah oui, restaure. Amen. Le message de restauration. The message of Il restoration. serve un Dieu qui restaure. We serve a God who Notre restores. Dieu c'est un rebâtisseur. Amen. Là où tu penses que c'est complètement détruit, Where you think that it's completely il vient destroyed, et rebâtit. He rebuilds. C'est un rebâtisseur. He's the one who C'est un rebuilds. restaureur. He's a restorer. Amen. Amen. Regardez ce qu'il a dit aux enfants d'Israël. Il leur a fait une promesse. He made them a promise. Au chapitre au verset 24, In verse 24, nous pouvons lire. verse 24, I will take you out of the nations. I will gather you from all the countries and bring you back into your own land. Je vais te ramener dans ton pays. I will bring you back into your own land. Amen. Je vais te ramener à la place là où tu es supposé être. I'll bring you back to the place Je that vais you're te supposed to ramener au niveau où tu es I'll supposé bring you back être. to the level that you're supposed to be. Amen. Je vais te donner l'identité que tu es supposé I'll give you avoir. the identity that you're supposed to have. Parce que je t'ai créé pour un but. Because I created you for Je a t'ai créé purpose. pour un objectif. I created you Mais la for an société objective. t'a transformé. The society Les étapes transformed de la vie t'ont transformé. The obstacles of Les life difficultés transformed t'ont fait de toi quelqu'un de différent. Difficulties made you something Amen. different. La société t'a collé des articles. La société t'a donné un nom. Society gave you a name, Mais moi, but je vais te ramener à ta position initiale. I will bring you back to your initial position. Amen. Amen. Lis le verset 30. Verse 30. I will increase the fruit of the trees and the crops of the field, so that you will no longer suffer disgrace among the nations because of famine. Amen. Verset 33. Verse 33. This is what the sovereign Lord says. On the day I will cleanse you from all of your sins. I will resettle your towns and the ruins will be rebuilt. Amen. Verset 34. Verse 34. The desolate land will be cultivated instead of lying desolate in the sight of all who pass through it. Verset 35. Verse 35. They will say, this land that was laid waste has become the Garden of Eden. The cities that were lying in ruins, desolate and destroyed, are now fortified and inhabited. Amen. Amen. La promesse de la restauration que le Seigneur est en train de donner aux enfants The d'Israël. promise of restoration that the Lord is giving to the children of Israel Amen. C'est que je vous ramènerai dans votre pays. is that I will bring you back Je to your land. bénirai votre sol. I will bless your La cité soil. qui a été détruite sera rétablie. Your city that was destroyed will La be, terre stérile your barren land deviendra fertile will become fertile again. et fleurira. De telle sorte que les passants verront et diront, c'est comme le jardin d'Éden. It will be like the Garden of Eden. Vous n'avez pas compris. J'ai l'impression que personne ici n'a besoin de restauration. I don't think anyone here needs Est-ce que restoration. vous avez compris? Did you Il understand? a dit, je vais restaurer ta vie de telle sorte que He said, I will restore your ways, your life in les such a passants way passeront, ils regarderont ta vie. that when passerbyers see your Ils life, diront, c'est comme le jardin they d'Éden. will say it's like the Garden of Eden. Somebody didn't understand. What is the Garden of Eden? It's a garden where everything is fair, everything is fertile, everything is flourishing. He will bring you back to your initial place. The person that He made you to be. He will restore why He created you. He will restore your life. Because the person that you are today is not the person He created you to be. He created you in His image. Il a dit, je suis venu afin que vous ayez la vie. He said, I came so that you would have
And that you have life more abundantly. Ta vie n'est pas abondante. Why is your life not in abundance? Pourquoi est-ce que tu souffres? Why are you suffering? Pourquoi est-ce que tu as les maladies? Why are you sick? Pourquoi est-ce que ta famille est détruite? Why is your family destroyed? Pourquoi est-ce que tes enfants sont désobéissants? Why are your children disobedient? Pourquoi est-ce que ta famille ne sert pas le Seigneur? Why does your family serve the Lord? Il a dit, he said, je restaurerai. I will restore. Je te ramènerai. I will bring you back to your initial place. Lorsque les passants passeront, when passerbyers will pass by, ils regarderont ta vie. They will see your life. Ils regarderont ta famille. They will see your family. Ta carrière. They will see your career. Ils regarderont ton mariage. They will see your marriage. Ils diront, and they will say, ton Dieu est grand. Your God is great. Ton Dieu est grand. Your God is great. Le Dieu que tu sais. The God that you serve. It's a God who restores. C'est le Dieu qui restaure. It's a God who restores. Il a dit, he said, I will be the rest. Amen. La promesse, the promise de la restauration, of restoration. Mais pourquoi est-ce qu'il restaure? Why does he restore? Il a pris la peine de nous expliquer pourquoi est-ce qu'il va restaurer. He took the time to explain why he will restore. Il a d'abord dit la raison pour laquelle tu es à ce stade où il doit te restaurer. First, he explained the reason why you're in a place where you need restoration. It's because of your sin. Tu as péché. You sinned. Tu t'es retrouvé dans ce mariage. You found yourself in this marriage by disobedience. Tu t'es retrouvé dans cette carrière. You found yourself in this career through disobedience. Tu t'es retrouvé dans cet accident. You found yourself in this accident by disobedience. By negligence. Parce que je t'ai parlé. Because I spoke to you. You didn't listen. Le Seigneur a prophétisé pendant 70 ans. The Lord prophesied for 160 years to the children of Israel before destroying Jerusalem. Même le temple du Seigneur était détruit. But the temple of the Lord was destroyed. He destroyed everything in Jerusalem. Ta vie, your life, que tu penses qu'elle est détruite, c'est à cause de ton péché. That you think is destroyed because of your sin. Whether we like it or not. C'est pas moi qui le dis, c'est la Bible who says, but it's the Bible that says. C'est à cause des mauvaises décisions que nous prenons. It's because of the bad decisions that we make. It's because of our negligence. C'est à cause de notre mauvaise connaissance du Seigneur. Because of our bad knowledge of the Lord. De notre manque de foi. Because of our lack of faith. Parce que nous ne connaissons pas les voies du Seigneur. Nous ne connaissons pas les voies du Seigneur. We don't know the ways of the Lord. Amen. Nous voulons faire les choses à notre way. We want to do things in our way. Nous voulons que notre vie soit comme nous. We want our lives to be the way we want them to be. Amen. Mais quand tu es appelé par le Seigneur, but when you're called by the Lord, ta vie ne peut pas être comme tu veux. Your life cannot be the way you want it to be. Your life has to glorify the Lord. Everything you do has to glorify the Lord. Even if you buy a house, even if you get married, even if you have a career, it's not for you. It's to glorify the Lord. As long as you haven't learned that, the locusts will come to destroy. Amen. Because you want to glorify yourself of all the things that you obtain. But the Lord said, I will restore. He's a merciful God. Amen. C'est un Dieu qui est miséricordieux. Merciful God. Je restaurerai. Pourquoi est-ce qu'il restaurera? Why will he restore? Nous allons voir. We'll see. Il a dit. He said. La promesse de la restauration que je vous donne. The promise of restoration. Ce n'est pas parce que vous le méritez. It's not because you deserve it. Mais parce que je le désire. But because I desire it. Pas à cause de ton dévouement. Pas à cause de ta prière. Not because of your prayer. Parce que tu pries chaque jour. Or because you pray every day. Parce que tu nettoies la maison du Seigneur. Or because you clean the house of the Lord. Parce que tu sers dans la maison. Or because you serve the Lord. Parce que tu chantes ici. Or because you sing here every Sunday. Parce que tu marches partout, tu parles de son nom. Or because you go everywhere and you talk about His name. Mais à cause de sa réputation. That's right. Because of His reputation. À cause de sa propre réputation. Because of His own reputation. For His own reputation. Il ne va pas te laisser tomber. He's not going to let you fall. He cannot let you fall. Parce que si tu laisses tomber, because if He lets you fall, tu vas le faire passer pour un père qui est irresponsable. You're going to make him seem as though he's an irresponsible father. Il ne peut pas garder son nom. He cannot spoil his own name. Amen. C'est un Dieu responsable. He's a responsible God. Tu n'as fait passer tout ce temps pour un père irresponsable. You're going to make him appear as though he's irresponsible. Seigneur tous les jours. You're speaking about God. Mais les gens ne voient pas la grâce de Dieu dans ta vie. People don't see the grace of God in your life. Les gens ne voient pas la manifestation de la puissance de Dieu dans ta vie. Parce que tu vis dans le péché. Because you live in sin. Mais je vais restaurer. But He's going to restore. Amen. Il va restaurer. He's going to
restored pour sa propre réputation. for his own Il ne peut reputation. pas te laisser Because he cannot let you détruire son nom. destroy his Son nom name. est trop grand. His name is too big. Amen. Il ne peut pas te laisser détruire son nom. He cannot let Non you seulement destroy pour his ça, name. tu dois avoir la foi. So you have to have Tu dois faith. garder la foi. You have to keep Parce the que s'il faith. ne regarde que tes péchés, Because if he only looks at your il va t'envoyer sins, tout de suite en enfer. he's going to send you to hell right away. He's a merciful Il va le God. faire. He's going to Parce do que tu es it. son fils. Because you're Parce his que tu es sa son. fille. Because you're his Parce que tu es la daughter. prunelle de ses yeux. Because you're the Sa apple of his eye. réputation en Because dépend. his reputation depends on him. Amen. Regardez ce qu'il a dit au verset 22. Look at what he said in verse 22. Verset 22. Verse 22. Therefore say to the Israelites, this is what the sovereign Lord says. It is not for your sake, people of Israel, that I'm going to do these things, but for the sake of my holy name, which you have profound among the nations where you have gone. Profanez le nom du Seigneur. You have profound the En name of vivant the dans Lord l'idolâtrie. by living in En vivant dans idolatry, la désobéissance. living in disobedience, En marchant dans le péché. walking in En vivant dans sin, la fornication. living in fornication, Amen. En vivant une vie qui ne le glorifie pas. living a life C'est that toi doesn't qui parles glorify du Him. Seigneur. You're the one speaking Mais about c'est toi God. qui vis dans But you're l'immoralité the one living in sexuelle. sexual C'est toi immorality. qui parles du Seigneur. You're the one speaking C'est about toi qui vis dans God. le You're the one concubinage. living in C'est toi qui... Concubinage. C'est quoi concubinage? You're living in a Concubine. you're living with your significant other. Polygamy. C'est toi qui vis dans l'immoralité You're sexuelle. the one living in sexual Amen. immorality. C'est toi qui parles du Seigneur ce matin. You're the one C'est speaking toi about qui God. parles dans les boîtes de nuit. You're the one C'est that toi is qui speaking. parles du Seigneur ce matin. You're speaking about God today, Tous les jours. every day. Mais c'est toi qui es alcoolique. But you're an alcoholic. C'est toi qui manques de paix. You're the one C'est who toi qui lacks manques peace. de joie. You're the one who C'est toi lacks qui as tous joy. les problèmes du You're the one monde. that has all the Tu problems in the profanes le world. nom du You Seigneur. profane the name Il of ne va God. pas te laisser continuer ainsi. He's not going to let you continue like that. He's going to restore Afin que you son nom so that His soit name glorifié. may be Et glorified. le verset 23. Verse 23. I will show the holiness of my great name, which has been profaned among the nations, the name you have profaned among them. Then the nations will know that I am the Lord, declares the sovereign Lord, when I am proved holy through you before their eyes. Amen. Verset 32. Verse 32. I want you to know that I am not doing this for your sake, declares the sovereign Lord. Be ashamed and disgraced for your conduct, people of Israel. Amen. Amen. Ce n'est pas moi qui le dis. It's not I C'est la who say it, Bible qui but le it's dit. the Bible that's Il saying ne it. le fait pas pour toi. He's not doing it for Il le you, fait pour sa gloire. but He's doing it for His glory. Amen. Afin que son nom soit So glorifié. that His name may be glorified. On Rahab, appelait Rahab la prostituée. that they call Rahab the Lorsque tu lis prostitute. le livre de Matthieu chapitre 1, When you elle est read dans la Matthew chapter lignée, 1, la she's in the généalogie lineage. de Jésus. She's in the Elle fait lineage. partie de la famille de Jésus. She's a part of the family of Jesus Christ Amen. of Mais les Nazareth. gens l'ont traitée de But prostituée. people treated her Mais as a Jésus ne prostitute. la croyait pas comme une But Jesus prostituée. didn't see her as a prostitute. Amen. Amen. Le Seigneur a restauré ta vie. The Lord will Amen. restore Parce your que life. parce que les gens disent qu'elle était folle. People Elle said, devait oh, se this angel was déshabiller crazy. et marcher nue Elle aux devait États-Unis. take off her clothes and Que walk sa mère naked devait in prendre the l'avion United pour venir States. la récupérer. That her mother needed to take a plane and come pick her back up Sa today. vie est restaurée. Her life is Les restored. gens sont bénis à travers elle. People are blessed through her. Amen. Vous avez dit qu'elle devait être folle. You said she was supposed to Elle become devait crazy. que sa mère devait venir la chercher pour la ramener parce qu'elle devait That her mother was supposed to come and pick her up because she's crazy. C'est elle qui impose les mœurs sur vous. She's the one C'est laying her elle qui hands on prie you. pour vous. She's Et the one le praying Seigneur for vous you. délivre. And the Lord Vous delivers êtes you. une bénédiction. Today she's a Pour blessing toute la famille. for multiple families. Amen. Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur? The Lord didn't restore you Parce que tu as trop prié. because you prayed too Parce que much, tu es pur. because you're pure, Parce que tu es trop intelligent. because you're so intelligent. Mais il t'a restauré. But He restored you Pour que son nom soit so glorifié. that His name would be Amen. Lorsque les passants passeront, ils vont regarder sa vie. When people will see her life, they'll look at her Ils life. disent que c'est comme le jardin. They'll say it's like the Sa garden. vie est florissante. Her life is flourishing. Amen. Elle est bénie. She's blessed. Les mêmes gens The same people qui ont dit that said que tu étais folle that you were crazy passeront will pass et by diront, wow, and will say, wow, le Dieu the God dont elle parle that she's talking est about réel. is
tu pries trop. It's not because you pray a lot. It's not because you fast a lot. Tu choisis de marcher dans la It's not consécration. because you chose to walk in consecration, but it's because Son nom doit être glorifié. His name needs to be glorified. Aujourd'hui, lorsque tu regardes sa vie, Today, when you look at tu ne your peux que life, glorifier le all you can Seigneur. do is glorify the Lord. Amen. Je vais pas donner son témoignage. I'm not going to give her testimony. She's going to come testify herself. Amen. La promesse The promise de la restauration. of restoration. Lorsqu'il donne sa parole, When He gives His word, elle s'accomplit. it comes to Il a pass. restauré. He restored. La restauration est toujours en processus. The restoration is still restaurer going. l'état initial. He's going to restore you back to the initial state. Il va te restaurer tout ce que l'ennemi t'a volé tous ces années. He's going to restore everything that the enemy stole from you throughout the years. Your marriage, Ta carrière, your career, ton temps, your ta time, famille, your family, tes enfants, your ta children, paix, your peace, ta joie, your joy, tes finances, your tout finances, ce que tu as perdu tous ces années. everything that you lost through Le this Seigneur year, va restaurer. the Lord is going to restore it. Pas pour toi, Not for you, mais afin que son nom soit glorifié. but so that His name can be glorified. Amen. Afin que son nom soit So that His glorifié. name can be glorified. Lorsque nous regardons Ruth, When you look at Ruth dans la Bible, in the Bible, lorsque tu regardes sa vie, when you look at her elle life, était mariée. she was married. Son mari est décédé. Her husband Mais died. Ruth était une Moabite. But she Les was a Moabites ne Moabite. croyaient pas au Dieu d'Abraham, d'Isaac et de And the Jacob. Moabites did not believe in the God of Abraham, Isaac, and Jacob. They had their own God. Quand sa belle-mère partait, When her mother-in-law was elle a dit que je leaving, vais partir she avec said, I'm toi. going to go with you. Ton Dieu Your God sera mon will Dieu. be my Elle God. a accepté Jésus-Christ de She Nazareth accepted Jesus comme Christ son of Seigneur Nazareth, et Sauveur. like her Lord Et and sa vie a Savior. été restaurée. Her life was restored. Il y a aussi le prix pour la restauration. There's also the Non price seulement il y a of restoration. la promesse de la There's restauration, the promise of mais il y a le prix restoration. de la But there's restauration. also the price Mais of le prix de la restoration. restauration est gratuit. So the price of restoration is free. It's salvation. Amen. C'est la repentance. It's repentance. C'est un appel à la It's repentance. a call to repentance. Aujourd'hui, c'est un appel à la Today is a repentance. call to repentance. Nous devons remercier le Seigneur. We need to thank the Lord Parce qu'il est tellement bon. because He's so Il good. prend toujours le temps He always takes the time de nous ramener à lui. to bring us back to Him. Lorsque le fils prodigue When the prodigal a son fait toute sa fortune, took his whole il a fortune, été détruit. he went to destroy Il est it. revenu He came back à lui-même. to himself. Il a dit, je vais retourner vers mon He said, père. I will go back to my Je father. vais retourner vers mon I père. will go back to my Et je lui father. dirai, Père, And I will say, j'ai Father, péché contre I toi. sinned against La you. situation que tu vis, The situation that you're living is because you've sinned il est en against train the de Lord. dire ceci. But He's saying Je vais this, te restaurer. I will restore Mais you. réponds-toi. but repent. Reviens en moi. Come back to me. C'est tout ce que je te demande. That's all I'm asking. Reviens en moi. Come back to me. Amen. Le fils prodigue est rentré. The prodigal son came back. Son père a organisé une grande fête. His father Le orchestrated Seigneur ne lui a a pas big party. demandé. Son père ne lui a pas demandé. His father didn't ask Pourquoi him, est-ce que tu as dépensé tout ton argent? why did you spend all your Pourquoi money? est-ce que tu allais dans les boîtes? Why did you go to Pourquoi nightclubs? est-ce que tu vivais dans les flafons? Why did you live in Pourquoi fornication? est-ce que tu faisais tout cela? Why did you do all of these Tout ce things? que je veux, All he c'est que tu wanted viennes à moi. was for you to come to me. Viens à moi. Come to me. Viens à moi. Come to me. Venez à moi. Come to me. Vous tous All qui êtes lourds et chargés. who are weary and Et heavy je vous laden, donnerai du repos. and I will give you Je rest. restaurerai votre I will vie. restore Je your vous life. donnerai la paix. I will give you Je vais peace. purifier ton I cœur. will Je purify te your donnerai un heart. cœur nouveau. I will give you a new Mes heart. pensées seront mes pensées. Your thoughts will be my Mes thoughts. envies seront mes envies. Your desires will be my Amen. desires. Parce que nous avons un cœur de pierre. Because we have a heart of stone. Et notre cœur de pierre, parfois, And sometimes our heart of nous rend stone, tellement égoïstes. we're so prideful. Nous rend tellement self-centered. It makes us so self-centered. Mais le Seigneur va retirer son cœur. But the Lord is going to take out that heart. He's going to Il va purify donner it. un cœur nouveau. He's going to give you a new Il va heart. mettre son esprit. And He's going to put His new spirit in you. Heureux ceux qui ont le cœur pur. He said, blessed are those who have a pure heart, for they will see God. Amen. Amen. Revenons au Seigneur. Come back to the Lord. Revenons à la maison. Come back to the house. Amen. Le Seigneur ne cherche pas des personnes parfaites. People, God isn't looking for perfect people. David a tué un homme killed a man seulement parce qu'il voulait sa femme. only because he wanted his Mais il wife. a appelé But he's called. men after God's own heart. Amen. Pourquoi? Why? Parce qu'il voulait que le Seigneur dit, j'ai
going to ask him to do. Un homme qui a compris la puissance de la A man who repentance. understood the power of Amen. repentance. Malgré tout ce qu'il a commis comme délit, comme péché, Regardless of what he le did, Seigneur appelle l'homme after my own heart. the Lord still calls him the man after my own heart. Amen. Parce qu'il a compris la puissance de la repentance. Because he understood the power Il of n'était pas repentance. parfait. He wasn't perfect. Moïse a tué un homme de ses propres mains lorsqu'il sortait de l'Égypte. Moses killed a man with his Mais il own avait un hands. ami de Dieu. But the Lord calls him a Est-ce que friend tu es of un ami God. de Dieu? Are you a friend of God? Les amis de Dieu, ce sont ceux qui craignent l'Éternel. Friends of God are those who fear La the Lord. crainte de l'Éternel. The fear of the Lord. Amen. C'est la crainte de l'Éternel qui te pousse à la repentance. It's the fear of the Lord that pushes you to repentance. Aujourd'hui, c'est un appel à la repentance. Today it's a call to Tu veux que repentance. ta vie soit restaurée. You want your life to be Arrête de blâmer restored. ta famille. Stop blaming your Arrête de family. blâmer ton mari. Stop blaming your Arrête de husband. blâmer la société. Stop blaming Mais society. viens au Seigneur But come to the et Lord repens-toi. and Il a repent. dit si tes péchés sont rouges, He said, if your sins are si red, tes péchés sont comme le cramoisi, if your sins are like crimson, je les rendrai blancs comme neige. I will make them as white as snow. Si tes péchés sont comme du cramoisi, If your sins are like crimson, je les rendrai blancs comme neige. I will make them as white as snow. Amen. S'ils sont comme de la pourpre, je les rendrai comme de la laine. Je te purifierai. I will purify Je te you. sanctifierai. I will sanctify Je you. ferai de toi quelqu'un de I nouveau. will make you Parce que somebody quand tu es en new. Christ, Because when tu you're es in une nouvelle Christ, personne. you're a new person. L'identité que les gens t'ont donnée dans la The identity société, that people gave you ça in ne te society concerne pas. doesn't concern Tu es you une nouvelle anymore. créature. You're a new creation. Amen. Aujourd'hui, Today, c'est un appel à la repentance. it's a call to Nous repentance. glorifions le nom du Seigneur. We glorify Parce qu'il the nous a Lord restaurés. because He restored us. Amen. Parce qu'il nous a sortis des ténèbres pour sa Because He lumière, took us out of darkness and into His pour light sa gloire. for His glory. Tout ce qu'il fait dans notre vie, Everything He does in our c'est pour lives sa gloire. is for His glory. Amen. Amen. Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur? Can we clap for the Lord? Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur? Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur? Nous servons le Dieu qui restaure. We serve the Nous God servons who le Dieu restores, qui purifie. the God who purifies, Amen. Nous servons le Dieu qui transforme. the God who Quel que transforms. soit ce que tu traverses, Regardless of quelle what que you soit la face, partie de ta vie que tu penses qu'elle the sèche part of your ensemble, life that you think is le dry, Seigneur va te restaurer. the Lord will restore you. Amen. Il a dit, let your light so shine that men will see your great work and glorify your Father. Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur? Est-ce que nous pouvons acclamer le Seigneur? Est-ce que nous pouvons acclamer le Seigneur? Je vous ai donné mon témoignage ici déjà plusieurs fois. I've given my testimony here many times. Le Seigneur m'a restauré. The Lord restored me. Le Seigneur m'a pris des ténèbres The Lord took me from pour darkness sa glorieuse for lumière. His marvelous light. Pas parce que je le méritais, Not because I deserved it, mais à cause de sa but miséricorde, because of His à mercy, cause de sa grâce. because of His grace. Amen. Parce qu'il est le Dieu qui restaure. Because He's the God Ma who vie était restores. complètement détruite. My life was completely destroyed. Amen. J'ai compromis I pour compromised atteindre mes objectifs. to obtain my Le goal. Seigneur a dit, viens à moi. The Lord said, Je come vais to me. restaurer ta vie. I will restore your life. Amen. Tous les années, All the tout ce que years, l'ennemi t'a volé, everything that the je enemy vais stole from restaurer. me, I will restore it. Pas parce que Not because tu pries, you pray, pas parce que tu chantes, not because you pas sing, parce que tu jeûnes, not because you mais fast, pour que mon nom soit but glorifié. so my name Parce que will be ceux qui glorified. t'ont donné des noms, Because ceux qui t'ont qualifié de toutes sortes de noms, those who gave you all kinds of names, lorsqu'ils regarderont ta vie, they will look at your life, ils diront waouh, they will say, wow, son Dieu est grand, our God, son Dieu est our miséricordieux. God is Avec tout ce merciful. qu'elle a fait, le Seigneur a fait ça pour Even though elle. she did all these things, the Lord did C'est un that Dieu for her. miséricordieux. Le Seigneur veut que le monde le voit comme un Dieu miséricordieux. The Afin Lord que les wants gens the world to see that He's a tout merciful le monde God, vienne à lui. so that everyone Parce can que come son to désir, Him. c'est que nous soyons tous sauvés. Because His desire is for that all of us to be saved. Amen. Amen. Par conséquent, ta vie doit être restaurée. As a result, your life Afin is de restored. motiver les autres. To motivate others, Lorsqu'ils so when they see ils it, ont envie they'll have a de desire. l'obéir. Ils te regardent. Ils ont envie de connaître ton Dieu. They'll have the desire to know your God. Si quelqu'un te regarde If someone looks at you et qu'il ne désire pas connaître ton and they Dieu, don't desire to know c'est your qu'il y a God, un problème. it's C'est like que it tu as means un you're a problème dans problem. ta marche It chrétienne. means you have a problem in your Christian Amen. walk. Parce que chaque fois qu'il te regarde ta vie,
need to glorify your God. Amen. Amen. Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur?